bá asiste aniversáriu GMN TV no Nasionál FM ba dala lima, iha loron 15 fulan Juñu tinan 2022. Ne'ebé mai ho tema Halibur Hafoun no Haboot, hodi serví povu no rai Timor. Eventu ne'e sei anima husi artista sira mak hanesan, Grupu Dance, XOD. Hakarak hato'o ami-nia parabéns ba aniversáriu GMN ba dala lima. Espera katak bele susesu nafatin iha futuru. GMN, lori Timor ba mundu. BNF Acoustic. Balu asiste ami-nia performance iha GMN TV, iha dia 15 de junho de 2022. Iha oras tuku 8 kalan. GMN TV, lori Timor ba mundu. Rui. Gerson Oliveira. Ha'u espera katak GMN ba iha tinan lima ba oin ne'e, sei di'ak liután, no sei kria programa ne'ebé ke furak liután, liuliu kona-ba múzika ninian, indústria múzika ninian. Parabéns ba GMN, ne'ebé halo tinan ba dala lima, susesu sempre ba oin, no lori Timor ba mundu. Banda City War. Ami husi banda City War hato'o ami-nia parabéns ba GMN ne'ebé halo aniversáriu ba dala lima. Keta haluha asiste ami iha loron aniversáriu GMN nian ba dala lima, iha loron 15 fulan Juñu, tinan 2022. Banda Lulik ba Dame. Ami husi Banda Lulik ba Dame hakarak hato'o ami-nia parabéns ba GMN TV ne'ebé maka selebra sira-nia kintu aniversáriu. Keta haluha asiste ami Banda Lulik ba Dame iha kintu aniversáriu GMN TV nian, iha dia 15 de junho, oras tuku 8 kalan. Bepi. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia salut maka'as ba kru GMN tomak, no mós ba GMN rasik, ne'ebé mak agora atu ba tinan lima ona, hanesan labarik ki'ikoan ida karik, hatene la'o, hatene ko'alia ona. Ha'u rasik esperansa boot katak GMN sei sai mós televizaun ida ne'ebé bele sai, bele prodús programa kualitativu, edukativu, no mós programa sira ne'ebé mak bele inspira mós ema hotu-hotu iha Timor laran, no mós iha rai-li'ur, atu bele fó fila fali ba Timor-Leste, oinsá ita bele kontribui ba dezenvolvimentu. Marvi. Hai, ha'u hakarak hato'o de'it ha'u-nia parabéns, parabéns ba GMN TV ne'ebé halo aniversáriu ba tinan lima. Atu GMN TV kria nafatin programa ne'ebé maka atu motiva ema hotu-hotu, no liuliu ba joven sira, i GMN TV nafatin hetan bensaun i grasa barak. Bele haluha atu asiste ha'u iha aniversáriu tinan lima GMN TV nian, iha loron 15 fulan Juñu, tinan 2022. The Kraken. Happy birthday, happy birthday to you. Yeay, happy birthday GMN TV ne'ebé maka halo aniversáriu ba dala lima. Dezeju ba GMN TV atu bele susesu nafatin i kria nafatin programa sira ne'ebé maka bele inspira ema hotu, liuliu programa sira ne'ebé maka halai ba iha arte, espesiál liu ba iha múzika. No nafatin lori Timor ba mundu. Keta haluha asiste ami-nia performa iha loron 15 fulan Juñu iha tinan 2022. Oras tuku 8 kalan iha fatin lejendáriu. Angenic Travolta. Keta haluha asiste aniversáriu GMN TV ba dala lima. Live iha tuku 8 kalan, oras Timor-Leste, iha de'it GMN.